Assalamu alaikum. Tuáñra bekkúne more sino né? Sino de hozon, sar tulo. Ibare kiyá? Tui ibare kiyá? Mogor more tal gori hoi no sino mor. Kiyólla hon na? Communication nai, aza nai. Tuáñra decót táite gura gura accíla. Eçé aiyére zar zar hamot táite, zar zar bidi táite guri roiyó. Toi uggúa faijja fuain, eçé tal gori fuain de asé, mui aijja kutubar mor ke dekíle no uddúa sinima. Hók gori hoité táile, ite uggúa mor górot dhaké fua. Itare mui aijja sinóm de. Reality hoité táile. Ite direct mor górot dhaké, añár gañçat dóri itar gór. Toi communication nai de, porisoy nai de, yíanolla buli, mil milas nai de, yíanolla buli añára ekzone ekzone ki no gorí de, sini no fari de. Aijjar yían tará gom gorí kúci robo, ar buli hoité táile tolla uggúa faijja ekkere ektefa gore ekkere endilla ekkere ektefar ekkere alamot. Ar dase ekkere ek kisím ekkere ektefa gore system o. Añára fattí fuain honno honno mol félai faro hoddé yían añára honi faittam. Añára age sintam de dóro, giya Halami Baddare Aijur Rahmanore sintam, tura mura mol félai faitto. Tarfore intu Maijjure sintam, tarfore intu Bakkure sintam, Nojure sintam. Iya gura gura fuain mol félai, tura mura Ekaramore sini. Tura mura mol félai faro hoddé yían, iya hakkana hunit giya, iya sara batara ta hunni mogor. Tará bobiccote mui Kutulom bazarot tará dekí dóri mone sintum. Tarfore eçé ere bout kessú lagi mone sokol dóri bolla. Ó dokkan táki dibo. Yían lotto en. Toi tará tará sini diri Nur Hacim tará sindan diriya. Toi yían ekkán kúcir hóbor, faijja manúic bekkún ekkán uggúa team bani tákile, farar fuain honnúa mol félai fare, honnúa no fare. Yían ekkán mane ki? Nizottú hóbor tákibo, ar nize yó mane fuain honnúa hoddúr hóbor, nize honnúa hoddúr modde ki rakí farim, ar hóbor rakí farim. Ar ekzonor sokol ekzone dekí, ekzone ekzone forisoy fai. Toi tarfore añára zodi uggúa ettefak gori táki tákile añárar ekkán bodda ekkán motivation óibo yían. Tarfore iyar de Fansar bodi loi asé bála fuain tura mura. Asé no? Fansar asé na ere? Fansar nai. Fansar nai, bodi loi asé. Zodi faille añára Fansar tin lekha lebar de fuain tákile añára hóbor dóri ere añára ki gorí, team or bútore añára uggúa strong team bani táki, hamicalla. Hotá tai na? Zetunor modde lage, etunor modde team hoile mokko tuáñrattú ki ói zagói foribó? Kemore házir ói zagói foribó. Ibá uggúa ettefakor alamot añára ói. Añára uggúa ettefak gorí táki uggúa. Uggúa to team ibáre lead gorí asé. Allar rahmot bout zone dile modot gorí bóle toiyar asé. Bout zone tuáñra dekór ói. Edún ar koindiya emek kore dadar bútore bákka failam done, yían ekká simma kade kiya. Farar uggúa fua mone hoile Amerika no, mone hoile decor kuno zugui. Óde faijja ador horí hámaka táki, buzó na? Etolla aijja baijja Allai don do, yían ekkán bála hotá. Toi añára bekkúne ze ettefak gorí ere, ekkán farar nam borbar no zafan gorí ere mane ki gorí? Farar nam mane añára Borma to tura mura foddón hoile añára ekkán fare de, ere bútore nam, nam de gointo añára. Mongdu filor modde añára gointo, Háñsurot filor modde añára gointo. Añára ekkán endilla fara accílam. Toi iya munti yó asé, añára endilla ekko strong uggúa team. Tuáñra fúno dóre molor team asé, mesal. Óde fori baijja team asé, molor team asé, endilla ke tará ettefak ói baijje dua. Añára baijja hono, hono asé, añára hoitó no fari. Yíanolla añára hollari mikká uri táitam. Bormar modde añára tura mura song goijjílam, endilla Bangla modde mogor eçé añára hollari mikká uri táitam, kiyólla. Honno hono asé honi fari dua. Hone bol kélai fare, hone no fare, hone honi fare. Aijja huni ar beci kúci laiggé, gotá añára farattú bóle tal gorí hone bol kélai fare ya. Tura muri ki ki háiya zade hone to asé, hone huni ar kúci laiggé. Te ekkán borai gorí fare, yían ekkán nizor nizor fraud gorí fare de ki? Añára farattú hone asé bo. Age ek kala accíl, añárattú hone, ek bakku tara ki accíl, Mongdu nam faitó, nilam mane ki? Bout bosór bakku yó de ki fai? Mongdu ki? Mane championship, championship fai. To ekkán bakku loi to añára beci ham ki gorítam? Borai gorí faitam. Toi endilla ar uggúa fua zodi, mane, añára farattú uggúa fua, borai gorí fare fua tákile faijje de, ekkán tará loi ki gorí fare? Fraud gorí fare. Buli faijje Monsur Ali loi fraud gorí. Zammoinna ede asé, Huson, Huson loi ki goittó? Fraud goittó. Toi añára bakku loi fraud goittám. Toi farar modde uggúa endilla fua tákile, uggúa Messi loi ere gura, Argentina gura fraud goródde no né? Ronaldo loi ere Portugal gura fraud goródde no né? Toi endilla ki ó? Uggúa fua tákile fraud gorí fare. Toi añára munti yó cúndor gorí ettefak gorí ere, añára uggúa team bani táki yó. Endilla gorí añára mane baikki yó bout zone endilla modot gorí bolla ki asé, toiyar asé. Toi zani dile kélai yó, farar nam táki yó, kélai yó añára. Nemre kéla dile añára uggúa mane Mijji Song buli hoi ar uggúa team dibolla sai. Mane foddón no, Mijji Song buli hoi diyum de kiyólla, añára to oinno farattú uggúa fua loi tuno loi fariba no, Mijji Song pain goré de uggúa só uzu asé. Foddón asé, Duyom Bangri asé, Dui Sirareng asé, Bakuna asé, mane Gudusara asé, Fendo Prang asé, inda asé Mijji Song pain goré ya. Te añára Mijji Song hoiyére team diyére, añára nemre kélar modde añára nam diyí. Te añára lugu tugu uggúa toiyar gorí bolla hotá soler, añára bout zon asé añárar moto bongor modde. Te Mijji Song óile mogor usong gorí na, añára óde foddón gorí na. Nam diyum de Mijji Song. Te añára no goille hone goríbo? Te añára usong gorí, mogor añárattú gom fua tana buli tani fariba na, añára ekka option rakí dibo. Ehón foddón óile mogor, sara añárattú guli no dibo. Ite Duyom Bangri dibo. Iya óile añára Mijji Song hoi dile mogor, uggúa gom fua tákile añára hítar ki exception olla mane tani loi faijjum. Te yíanolla buli añára team uggúa dir, te héçe yó tuáñrattú kéla foribó. Kéla hoilé beci zane dile kéla foribo, eçe zaiyóre corom faile musibot. Hétolla. Toi cúndor gorí main monto tákiba, main monto beci dorhar óibo. Beci mana foribo. Zare zeddúr de dúr, céçen dile céçen, noçen dile noçen, aleçen dile aleçen. Zare zeddúr de dúr kéla foribo. Mui hé, mui ibá kéla inde, mui endilla kéla inde hoilé. Añára endilla gorí ar uggwá añára common sense gom háilam. Tana cúkur modde kéla ide eçe. Hotá no mani ere dase zaga lei gorí donor zoriya. Teri zuru nain goijjé manúic, fou teri loi cúm goijjé. Mane na attefak ar kada ki dahái Allah, añárar alamot dahái. Mane táki undiriya, muúntu tim uggwá dir, tuáñra fúniba, toi tuáñra mora prepare loiba diri.